Lebaran sebentar lagi, THR belum juga turun. Orang-orang udah pada cuti kerja, gua masih kerja aja ini. Gerakan gua mah kebangetan banget. Apa tau gua pengen pulang kampung nih, pengen ketemu sama sanak famili. Ya kata kampung deket juga kan gua pengen pulang kampung. Nah, kayak gini belum juga bangun. Lagi dandan apa ya? Rumah berantakan banget, bingung gua. Rumah kayak kapal pecah nih rumah, segede gini, gua doang jadi diri menaik. Mana nih ambang karpet kagak ada yang bernaik. Gua juga, gua nampun dah. Gua mau naik. Aduh, dia punya apa namanya? Bang lagi udah diri pada disenggol. Ampun udah punya majikan. Punya majikan, punya mata, matanya doang belok, kotok kali matanya. Pakai kagak ngeliat gua. Apa sih lu? Udah kacau Jatuh rumah ini dua kali ya. Buset, jatuh dua kali. Ya iya dong, ayo dong. Ayo mandi, ayo mandi, mandi. Gue mandi di bujur tadi, gue diurusin. Ayo mandi, ayo mandi, mandi, Bang. Ayo mandi. Jul, ono pakaiannya ambil bawa kemari nih bocah. Gue mau salinin. Ayo buat salin ayo. Ini bu jadi bedek banget kalau diajak ngomong. Ayo buat bangun Kang. Ayo buruan bangun, ayo salin. Ayo Kang, buruan Kang, udah siang tuh Kang. Ya Allah. Pakaian dari lo pitin. Mana ya? Lah gua pulang kampung. Lah ini pakaian lu jadi pitin. Lah itu rapiin, lu kemarin tuh. Tuh bentar tuh. Orang mah jadi bantu juang apa? Sendiri ini. Gimana bocah lagi hidup banget ini bocah. Emang bocah rambutnya segitu lu pakai gundang baik. Udah lu rapiin aja. Ini rambutnya nih. Ya rapi semua itu betulan gua yang ketinggalan. Ya, gawe udah. Tuh, rapi semua itu. Kan tuh, semua yang itu. Udah buang ah. Datang hari kapan lagi dilepitin? Karena mendadak sih nyonya pulangnya. Udah gua aja makin ngomong mulu, gua kalau orang dipandorin gawe lo harus menggang. Makanya besok-besok pakai pembantu dua. Siapa? Besok gua bikinin 8 temen lu. Udah saya kagak pakai lepitin dah. Saya sepin aja udah. Ya. Kenapa lo lepit-lepitin? Habisnya katanya buru-buru. Mana bisa diem banget ini. Emang gawe hidung belajis. THR kapan turun? Besok. Gedean ini mah ya. Pegelain tahu lu duit itu. THR. Gawe yang lo aja harus semenggah. Nah, ini kamu semenggah banget tuh. Wow. Semenggah dari mana itu? Lepitin. Di Boyan. Itu mah enak lu di laundry itu. Bagaimana orang senang waduk lu. Masih ngedumel aja pikiran lu, pegelain tahu lu. Ewel buat punya majikan. Diem-diem ngapa lu tau? Ini gua menyemakin mau pulang. Bebe itu tas gua dobel, kuat-kuatin baik, nyesek itu. Lagi. Kebalik doang tas pakai dobol. Tuh, bebe itu gawe lu. Ya. Dok, sana ngapanya sana kemana kek? Kagak. Kalau udah dipandurin. Ya tuh. Nih, segini aja. Ya udah, rapi lagi tuh tasnya kedua no. Kuatin lagi. Banyak amat ibang pulang kampung setontotan. Gua pulang kampung lu mau kemana? Wow. Udah rapi nih. Ya udah, gua rapiin tuh taruh depan sana. Mau kemana? Tengah nih, gua masuk sebentar ngambil duit ini. Wah, ini ribet banget nyonya. Ayo. Orang susah. Lu dari mana masuknya? Lu dipecat ya? Diusir lu ya? Enak aja lu. Majikan gua mau pulang kampung. Ini gua rapi-rapihin. Wah, dipecat kali lu. Jangan jatuh gua. Tempatnya berpihing. Lu mau kemana? Majikan gua mau pulang kampung, ini gua lagi rapihin. Lu dari mana masuknya ini? Tahu di dalam rumah gua aja. Lah, gua dari tadi ngetok-ngetok kagak tahu lu, kagak kedengeran emang. Lu ngapain kemari? Lah, gua mau minta THR sama bos lu. Gua aja belum dapet THR, lu minta THR sama gua. Lu di sini, gua mau ke depan dulu. Lalu lu kemana? Tahu, mau naruh tas. Gua bantuinnya. Baik. Ini ya? Iya, gue. No. Semua barang kan dibawa kan? Semua barang lah. Oke, siap. Orang pulang kamu jauh. Ya. Ya. Yaudah, ntar gue yang beresin. Beresin. Oke. Ya. Lumayan kan buat tambah-tambahan gua buat beli baju bocah ini. Apa nih? Ini. Jul, ini aja Jul. Jul. Ini aja nih. Banyak amat ini barangnya ya. Udah, ini aja dulu dah. Pakai dulu dah. Opik udah rapihin belum si Opik ya? Lu ngapain ini segala macam dibawa-bawa lu keluarin? Lah kata lu tadi semuanya barang bawain. Buset ya, Pi. Maksud gua mau yang itu aja. Ini mah kagak dibawa. Lu tadi kan ngomongin semua barang. Lu bukan bantuin gua, nyusahin gua. Lu rapiin lagi. Tapi ini masih pakainya Jul. Kalau kagak buat bini gua. Ini mah kayaknya nih kagak dipakai nih, buat bini lu aja. Ya, nggak apa-apa ya? Nggak apa-apa. Gua tau lu orang susah. Iya. Lu nggak THR mau minta belanja sama dia. Apa? Ini orang beda. Udah ya, gua mau rapiin dulu. Ini yang mana dulu ini? Tuh, yang itu tuh, yang laundry, Oke, siap. Udah ya, gua ke belakang dulu ya. Ya. Aduh. Pulang kampung, tawan pemerintah kagak boleh pulang kampung. Tapi gua suruh balik. Ngagetin aja lu. Berat banget lu nyuruh gua. Oh, ini nyonya gua mau pulang kampung. Tawan pemerintah kagak boleh pulang kampung ya. Iya ya. Lu disuruh balik dia. Bilangin orang nyonya lu. Udah gua bilangin, dianya tetap aja kagak ngerti. Mau pulang kampung juga. Bodo amat ah. Kan lagi banyak polisi. Itu dia. Lagi kagak boleh pulang kampung kan. Biarin aja. Tadi gua disuruh balik dia. Iya. Nggak usah dibilangin punya majikan juga. Buset, lu masih kokoh aja. Ada lu, Pip. Biasa minta THR. Wah, ya apa nyampenya lu? Ada kita main nih. THR-nya. Jadi orang pegawai lu, Jul. Ada Yopik malu jadi kokoh bae lu. Ini mau taruh di mana? Mobil kagak ada. No. Oh, motor, taruh aja bacot aja itu motor taruh tuh. Naik motor. Lah iya pakai motor. Nah, sekarang mah lagi kagak boleh mudik. Emang. Ntar juga disuruh pulang. Emang apa kagak boleh? Dibilangin ya, dia kampung-kampung gua. Ini taruh motor nih. Taruh motor sana. Wah, pakai motor dari tadi kayak ngomong, gua tak kali pakai mobil. Motor. Ini mau pulang kamu kemana sih ya? Kamu pakai motor. Lu mau bawa di mana itu, Pi, kalau pakai motor? Ya. Tuh gini nih. Kenapa sih? Nah, ini arahnya bagaimana? Udah kemarin aja situ dulu, lu ikat-ikat pakai tali rapiah lah. Lu cari Lah ini bak pakai juga. Nggak usah dibawa ya. Udah, taruh, anaknya selalu dah. Nggak usah dibawa ini, nggak usah dibawa. Lu berdua pikiran lu kagak mau anu muter. Nih, nyusahin gua aja. Lu bilang aja ini jangan dibawa. Enak lo. Tahu punya majikan gua rewel. Udah ngari-ngari keburu macet kalau jalanan no. Lu kayak kagak tahu bae lu puasa macet. Ini bocah kagak makin jaket ntar masuk angin. Ada lu ya, dia udah anti angin. Udah nih. Udah pulang dah. Pindah. Udah tebuntelin diketin. Dah, udah. Udah, lo diem-diem di rumah, lo jagain rumah. Ono ikan gua numpangin. Ya, ikan gua pada modal lagi. Lah ini saya THR kagak dapet ini. Lah ya dulu motornya gua belum puter ah. Tuh, dompet gua masih ada ya, tenang aja. THR lo gua aja kerja sebelum belum dikasih, kalau udah pulang aja tuh. Kita transfer aja ya nya, transfer. Transfer pakai apa? Gak ATM. Transfer ke token listrik. Token listrik. Iya. Udah hati-hati di jalan. Hati-hati. Saya juga suruh puter balik. Ya bang pulang. Ya, ya. Ikan gua lo numpangin. Hati-hati. Ya. Ini bener-bener mau pulang. Gua nggak tahu dia pulang kampung kemana. Karena kan pemerintah kan suruh pada balik puter ya. Nggak boleh kan keluar kota ya? Iya ya. Gua bingung itu sama dia. Ya, hati-hatinya. Ya, apa sih? Apa sih? Sebenarnya mau pulang kemana sih? Kampung Melayu. Rewel banget lu. Jakarta juga. Nyong kira Brebes. In. Action. Tapi orang lebih kenal ngomong Melayu. Jangan pakai. Roll in. Action. Ini dia. Yo, kamera. Roll in. Action. Nah, apa sih? Emang pulang kampung mana sih? Kampung Melayu. Ya, salah dah, salah. Bang Ijul kamera. In. Action. Aja, bingung ngomong. Dah, yang biasa.